Vini pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi 3 Oktob. Nouvel i konmans avek gran tit bann aktyalite. Group parlmanter madanm dan Lasanble Nasyonal in lans en kanpanny sansibilizasyon en mwan lo kanser pandan sa mwan Oktob. O Komiser Lenn pour Sesel e Minis responsab pour Lenerzi i inogir sistenm fotovoltaik dan estate bann lakaz tanporer Barbarons. Gouvernman Sesel ek Zapon i siny lakor pour permet konstriksyon batiman biro pour kont drog e seksyon bann gard ki patrol lo lanmer. Nou al lo bann detay. Group madanm dan Lasanble Nasyonal in zwenn ansanm avek plizyer partner lokal pour organiz en seri aktivite pandan sa mwan Oktob, ki osi ganny apele mwan kanser. Sa group parlmanter in dir ki zot lentansyon se pour fer plis dimoun koz lo sa size kanser pandan sa mwan e osi pour sansibiliz en pli gran kous popilasyon lo sa maladi. Zot ti donn bann detay avek lapres pandan en konferans lapres kot Lasanble Nasyonal bomaten. Se atraver en aktivite apele Brave the Shave, kot msye konman madanm pe ganny ankouraze pour vin raz zot seve, tenn roz, parmi lezot stil ankor, ki sa kanpanny sansibilizasyon lo kanser pou demare. Sa aktivite ki pou fer devan lapos anvil apartir 9 er Sanmdi bomaten, pe kordinen par Sylvia Tim, zournalis K Radio, ki li menm in promet pour raz son seve sa zour. Mon pe fer sa akoz mon ti anvi fer li 5 an pase, ler en manm mon fanmir ti ganny diagnose avek cancer. Mon pa ti fer li, e en regre ki mon pa'n fer. So, set fwa si, mon dir, mon anvi fer li. Si i annan pasyan ki anvi vini sa zour pour vin fer, mon annan set madanm brav ki pe vini, pe vin fer ansanm avek mwan. Mon annan 10 lezot dimoun ankor through Kelly's Salon ki anvi vini pour Brave the Shave. E bann mesye, nou annan extension osi pour bann madanm ki petet pa anvi koup zot seve, me zot anvi zis tres en pti pink riban. Pa zis mazin kanser, nou sad, me nou anvi kree memories on that day. K Radio i enn bann partner prensipal dan sa kanpanny sansibilizasyon lo kanser ki groupman bann madanm dan Lasanble Nasyonal in lanse. Lezot i enkli lasosyasyon Cancer Concern, Minister Lasante, Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, Lasosyasyon bann Fanm dan Sport e Ladies Circle in Seychelles, ki versyon ser lorganizasyon Round Table Sesel. Sak sa bann lorganizasyon pe fer diferan aktivite okour sa mwan, e plizyer sa bann aktivite i annan pour bi anmas larzan pour lasosyasyon Cancer Concern, ki'n fet son 20yenm laniverser sa semenn. E annan en sant i nou misyon, apre 20 an sa servis ki nou pe ofer, kot nou mazinen tou dimoun kapab vin en landrwa santral. E nou annan bokou plis servis ki nou le ofer. Par egzanp, counselling i an demann, nou konnen i enn landrwa, par egzanp, kot ler dimoun in fer chemotherapy, sorti Praslin, sorti La Digue, i annan landrwa pour zot baze ziska ler bato i ale, 4 er edmi. Training ki nou fer avek bann manm, menm bann sesyon awareness ki nou fer. So, nou aim tou bann funds ki ganny raise will be towards the centre. Bann dimoun ki viv avek kanser ganny ankouraze pour kontinyen fer aktivite sportif. E zisteman, pandan en lazournen okour sa mwan, le 12 Oktob, ki pou dedye a bann aktivite sportif, e sa pou enkli en fun run otour lavil. Sirtou pour breast cancer, si i annan bann dimoun ki fer at least 3 hours exercise a day, zot, i annan, it's been said that you reduce the risk of cancer 20%. And if you are somebody who does 9 hours of either sports or exercise, can go up to 50%. Apre, pandan tretman osi, sports i zwe en kantite, sports ek egzersis i zwe en kantite, en gro rol lo reduce the risk of cancer. I anpes stress and anxiety, ki mon krwar bann dimoun i a koriz mwan, ek depression, ki osi i ede pour anpes kanser. Le 22 Oktob, Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, pou fer en deklarasyon lo kanser devan Lasanble Nasyonal. Sa mwan aktivite pou deroul anba de diferan tenm. Nou'n servi radyo, televizyon, zournal, legliz, klinik, lopital, e osi nou pe fer sports osi, pour nou kapab anmenn plis sansibilizasyon lo lenportans deteksyon boner. Tou ti konmans avek en senp pti lide, kot nou ti pou fer li zis en lazournen sports. Apre, letan nou'n konmans call bann dimoun, ekrir bann dimoun pour kapab vin donn nou partner en pe letan ansanm, nou'n vwar pour dir tou dimoun in telman konmsi dir, be OK, Oktob i mwan kanser, annou fer popilasyon Sesel antye koz lo kanser. So, nou letan nou ti konmanse, nou ti konmans avek en slogan, "Early detection keeps you in the game." Sanmenm sa nou ti pou fer sa lazournen sports. And then letan lezot in vini, nou dir, be non, be you should not be alone. Nou dir, be OK, annou pran sa enn la, i ava vin nou slogan, "Never have to be alone." Sa i pou sa mwan kanser, sa mwan Oktob antye. And then zour sports, nou pou servi en slogan ki apel "Early detection keeps you in the game." Bann aktivite pou osi enkli temwannyaz par bann sirvivan kanser, phone-in lo K Radio avek farmasis, nitrisyonis e onkolozis, enkli de sorti lopital Miot dan Lenn, kot bokou pasyan Seselwa i al trete, sansibilizasyon e tes depistaz pour kanser dan serten landrwa piblik, tel ki kot Hypermarket STC, Lanmen Spesyal e sware gala lotel Savoy le 19 Oktob, parmi lezot ankor. E tou dimoun pe ganny ankouraze pour met lenz roz pandan sa mwan. Bann dimoun ki reste dan bann lakaz tanporer Barbarons pe konmans vwar en rediksyon dan zot bil elektrik. De zabitan in konfirm sa apre ki O Komiser Lenn pour Sesel ek Minis responsab pour lenerzi in lans sistenm fotovoltaik ki fourni serten kantite elektrisite pour sa bann lakour. Seremoni ti fer apremidi dan prezans Minis responsab pour labita, lezot zofisye gouvernman e reprezantan O Komisyon Lenn. I annan 42 lakaz dan estate kot bann lakaz tanporer i sitye Barbarons. 20 fanmir, pour divers rezon, in deza ganny zot lakle. Serten zot lakaz in brile, lezot zot lakaz pe repare, alors zot pe reste la tanporerman ziska zot lakaz i pare pour retourn se zot. Lo tou sa bann lakaz, i annan sistenm fotovoltaik ki fourni elektrisite akote sa ki PUC i fourni bann lakaz. Se O Komiser Lenn, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ansanm avek Minis responsab pour lenerzi, Wallace Cosgrow, ki ti devwal plak komemorativ. Dan son diskour pour sa lokazyon, O Komiser Singh Suhag in dir ki Lenn i angaze pour kontinyen ed Sesel dan son misyon pour servi plis lenerzi ki pa polye lanvironnman. Once fully commissioned by PUC, these units will jointly produce 90 megawatt over a period of 1 year, thereby providing an annual saving of Seychelles rupees 135,000, apart from positive effect of pollution-free power generation. This is one another humble contribution from people of India to one of his best friends and maritime neighbor in achieving its green energy targets and to make a worthy investment for the future generations. Minis Cosgrow in osi met lanfaz lo menm misyon. Seychelles, like many other small island developing states, have developed ambitious climate action plans, also known as the Nationally Determined Contributions, or NDCs. A large component of our NDC centers on the transition from fossil fuel-powered society to one which is powered by clean and renewable sources of energy. In light of that, we have relooked at our policies. Our target for the future is to generate 100% of our electricity from renewable sources by the year 2050. Konseye teknik pour PUC, Anil Singh, in eksplike ki bann lakour i annan de konter ki mezir elektrisite ki PUC i donn bann lakour e osi lakantite ki zot servi atraver sistenm fotovoltaik. When the customer gets his bill, we'll get combined bill. So much unit is generated by the PV, so much unit consumed, and difference he pays. If there is no difference, he doesn't pay electricity bills. Eski bann lakour pe benefisye? De madanm i dir wi. Mon'n war en benefis akoz mon ti annan 900 roupi avek PUC ki ti pou refund mwan. Prezan PUC in dir mwan koumsa pa pou refund mwan. Prezan in pey toulede kont, konmsi mon pase avek la. Wi. Savedir pour 2 mwan? Wi, pour 2 mwan. Ou pa'n pey elektrik? Wi. E ou satisfe avek sa? Mon satisfe, wi. Akoz kot mon ti pe reste, mon ti pe pey akout 700 keksoz. Be avan, zot ti anvoy mwan en 500, 600 roupi laba lot kote. Wi, wi, wi. Depi ler mon'n vin reste la, la, mon pankor pey selman zot in anvoy en kont mwan, sa mwan la. Wi. Eski ou kapab peye sa 200 roupi? Mon peye, mon ker. Sa sistenm fotovoltaik in finanse atraver en don gouvernman Lenn pour en sonm 3.4 milyon dolar. Gouvernman Zapon in donn en don gouvernman Sesel pour fasilit konstriksyon batiman biro kont drog, ANB, e seksyon bann gard ki patrol lo lanmer. Le de gouvernman in siny sa lakor ki pou permet realiz sa proze. Minis dezinyen Macsuzy Mondon, ki osi responsab pour zafer entern, ti siny sa lakor lo lapar gouvernman Sesel, e anbasader Zapon pour Sesel, Tominaga Makoto, ti siny sa lakor lo lapar gouvernman Zapon. Gouvernman Zapon pe donn Sesel en don anviron 100 milyon roupi ki pou permet konstriksyon batiman biro kont drog, ANB, e seksyon bann gard ki patrol lo lanmer. Dan sa grant, nou ekspekte pour ganny serten speedboat, me sa i pou depan lo kantite dirasyon prosedir administratif pour sa grant release. So, i kapab bann bato ki nou'n idantifye la, i kapab osi sanze, baze lo demann loperasyon. Sa konstriksyon pou ganny fer lo lil Perseverance e pou annan trwa parti dan sa batiman, pou annan headquarters anti-narkotik, apre pou osi annan en bout marine e osi marine police. E osi dan sa proze, i pou annan fasilite pour nou kapab store bann bato ki nou sezi dan loperasyon, bann konman exhibit, i pou annan workshop, i pou annan osi bann lezot fasilite ki pou kapab asiste nou avek nou loperasyon maritim. Anbasader Zapon pour Sesel, Tominaga Makoto, in dir ki le de gouvernman in agree pour fer sa lakor an vi lenportans sekirite maritim. Because Seychelles and Japan are island countries, and then maritime security is a crucial issue. And then we know that even though the number of pirates activities has decreased drastically, but at the same time, crimes like drug smuggling, smuggling of small weapons, and illegal fishing have increased. Pour le moman, i napa en dat defini kan ki sa proze konstriksyon baz ANB e gard ki patrol lo lanmer i ekspekte konmanse. Apre son rankont avek Lasosyasyon Biznesmenn Praslin mwan pase, Prezidan Danny Faure in ozordi rankontre Komite Egzekitif Lasosyasyon Biznes La Digue kot State House. Chairman Lasosyasyon Biznes La Digue, Wilton Ernesta, i dir ki zot in al vwar Prezidan pour diskit bann problenm ki pe afekte biznes La Digue. Nou meeting avek Prezidan ozordi in tre pozitiv. I annan plizyer keksoz nou'n diskit avek Prezidan. Par egzanp, en problenm mazer ki ti arive La Digue 15 Out, bann zafer electricity ki ti ganny koupe letan 15 Out. In afekte kantite bann lotel, guest house, magazen, bann dimoun, piblik an zeneral. E i annan bokou bann businesses ki'n perdi larzan. Zot in perdi en bon pe larzan avek sa koupir elektrisite. E nou, nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab ed zot. Osi, problenm tre mazer ki nou pe vwar La Digue, se konsernan construction material, par egzanp, ki pour sorti Mahé pour ariv La Digue, e kou ki bann dimoun i aste sa bann materyo pour fer zot lakaz oubyen pour konstri zot pti lotel, zot guest house. I ser bokou, ou vwar. E nou, i annan bokou keksoz ozordi nou'n aborde avek Prezidan konsernan La Digue, me pour le moman, pa tou keksoz ki mon bezwen dir, me Prezidan i bezwen diskit avek son kabinet, epi la nou a kapab osi zwenn nou, nou pou zwenn nou bann biznesmenn La Digue, nou pou fer en meeting avek zot, pour nou pou eksplik zot en pti pe ki'n pase avek Prezidan, ki nou'n fer e ki nou pe fer pour zot. E sa ti Chairman Lasosyasyon Biznes La Digue, Msye Melton Ernesta. Prezidan Faure ti osi akeyir Anbasader Kuwait pour Sesel, State House, bomaten. Sa ti en vizit kourtwazi. Anbasader Mubarak Mohammed Al-Sehaijan i dir ki zot in diskit lo fason pour ranforsi korperasyon ant Kuwait e Sesel e bann domenn kot a kapab kolabore, san donn plis detay. Anbasader Mubarak ti ganny akredite isi Sesel anviron 3 mwan pase, i baze Latanzani. E nou kontinyen avek bilten ek nouvel nasyonal. Dan son rankont yer, Konsey Minis in aprouv propozisyon pour serten revizyon dan Lalwa Imigrasyon. Sa i vin apre ki Lasanble Nasyonal ti fer serten lamannman avek Prozedlwa lo Imigrasyon ki'n vin devan Lasanble lannen pase. Sete an Avril lannen pase ki Konsey Minis ti aprouv propozisyon pour lamannman lalwa lo imigrasyon. E an Septanm lannen pase, Departman Imigrasyon ti anmenn en prozedlwa lo imigrasyon devan Lasanble Nasyonal pour son laprouvasyon. Apre ki Lasanble ti propoz serten lamannman, Departman Imigrasyon in deside revwar sa prozedlwa pour pran sa bann propozisyon an kont. Sa bann revizyon i spesifikman konsern permi pour fer biznes, permi pour envestiser e permi pour bann ki vin etidye Sesel. An sa ki konsern permi pour biznes, Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, Johnny Bastienne, i dir ki sa i sirtou pour bann biznes konsiltan oubyen lezot servis parey ki en dimoun i vin fer dan pei dan en domenn spesifik. I dir ki anba sa lalwa, zofisye imigrasyon pou annan pouvwar pour donn sa permi anba serten kondisyon. So bann kondisyon i plizoumwens konsern si sa dimoun in ganny proibisyon pour anpese pour li vin isi Sesel, i pa pou ganny konsidere pour li ganny en permi biznes. Apre osi, si sa dimoun i annan en permi travay deza, ou en permi rezidan, ou en permi anba zone komers enternasyonal, ITZ, ou bann lezot permi ki'n deza ganny delivre, sa dimoun pa pou kapab redemann en permi anba business permit. Sa permi, li, i pou endik son validite. E sa zofisye limigrasyon, li pou kapab fer, si neseser, depandan demann prolonz sa permi dapre en demann par ekri, pour menm peryod letan, selman maksimonm 4 mwan dan en lannen. Parmi lezot kondisyon, si i annan ki sa dimoun i kapab annan en permi biznes, i kapab reste isi Sesel pandan sa peryod ki'n ganny aprouve dan sa permi, e pa plis. E anba sa permi, sa dimoun pou napa drwa pour ganny anploye avek okenn lakonpannyen dan pei, akoz son permi i zis pour li ofer en servis. Dezyenm permi, i konsern permi envestiser. I plizoumwens bann menm kondisyon ki'n ganny mete dan lalwa, selman son validite li i 3 an. Pandan sa 3 an, sa dimoun i kapab reste Sesel maksimonm 150 zour, e pa plis. Savedir pandan sa peryod 3 an, i reste zis 150 zour, apre i ale, apre i tournen. Diferans ek sa permi biznes, se ki i sipoze soumet serten dokiman, ki, par egzanp, konmkwa i en envestiser, son dokiman ki sertifye ek SIB, konmkwa in vin envestir isi Sesel. Dan toulede ka, zot permi kapab ganny arase avek zot si zot kas kondisyon anba ki zot in ganny donnen. An sa ki konsern permi etidyan, sa i en permi ki permet etidyan ki reste isi Sesel, parey en dimoun ki reste Sesel ek son paran ou son gardyen, i kapab etidye isi Sesel. Li, i pou annan en permi etidyan. E apre i annan sa permi etidyan ki bann dimoun ki pa Sesel, selman ki zot pe vin isi Sesel zis pour zot etidye. Selman fodre i demontre konmkwa i pe etidye ek lenstitisyon edikasyonnel aprouve isi Sesel. Parmi bann kondisyon ki annan dan sa provizyon, i devret fer sir ki son fees i ganny peye, same for sa de lezot permi. E i provide bann dokiman ki sertifye konmkwa son paran i annan ase finans pour li reste isi Sesel, pour zot kapab pey son bann depans. E konmkwa son paran osi, zot annan drwa legal pour zot reste isi Sesel. Lakour Siprenm in pas santans lo trwa dimoun ki ti enplike dan en lensidan ki ti arive le 1 Novanm 2017, kot Fire and Ice, kot en zonm, Damien Pierre, ti ganny blese seryezman. Premye akize dan sa ka, Jonathan Gibbs, ki reste Bel Ombre, in kondannen 3 an 6 mwan prizon pour okazyonn blesir grav avek lentansyon. Dezyenm akize, Shannon Estrall, li ki sorti Roche Caiman, in kondannen 4 an prizon pour osi okazyonn blesir grav avek lentansyon. E trwazyenm akize, Brandon Jolicoeur, ki reste Grand Anse Praslin, li in kondann 6 mwan prizon pour okazyonn blesir lo son viktim. Tou le trwa pou osi bezwen pey en lanmann 50 000 roupi ki zot pou peye sakenn pandan 3 mwan apre ki zot in konplet zot santans prizon. E si zot pa pey sa lamann, zot pou kondann ankor 6 mwan prizon. Lakour in osi ordonnen ki letan ki sa trwa dimoun in fer lo rimann pou ganny tire dan zot santans. Zofisye Lazans Tenny Dife ek Sovtaz pe kontinyen avek zot formasyon lo sa nouvo masin tenny dife ki zot fek gannyen. Bomaten, zot ti dan lavil lo laveni Lendepandans. Lapolis ti'n ferm semen zis parey si ti pou annan en lensidan kot servis tenny dife ek sovtaz ti pou'n bezwen entervenir. Depi ki sa lazans in ganny sa masin tenny dife ALP, ki annan en lesel ki ariv ziska 32 met oter, oubyen oter en batiman 10 letaz, bann zofisye pe fer formasyon dan diferan landrwa. Formasyon pe fer avek lasistans zofisye Britanik ki sorti kot lizin kot sa masin in fer. Portparol Lazans Servis Tenny Dife, Msye Jones Madeleine, i dir ki ozordi sa zofisye in baz formasyon dan lavil, dan en landrwa konzeste, pour vwar bann defi ki sa i anmennen. Nou bezwen fer bonpe maneuver pour nou kapab servi li, i en bon leksperyans e i satisfe avek training ki pe ale pour le moman, e oter ki monte, distans ki arive, e nenport ki lensidan ki arive, nou kapab, avek sa masin, kapab ede pour tir wit dimoun alafwa. Pa dan sa cage li menm, me selman letan ou mete, kapab desann wit dimoun lo sa leskalye. So, pou vreman efektiv ki met en leskalye drwat, fer dimoun desann lo la. E si en dimoun in ganny injury anler, i pa kapab marse, i pa kapab debout lo li menm, i pli fasil pour nou kapab tir li e met li anba. La nou al fer en pe dan landrwa desant. Nou al dan gran desant, me selman nou al dan landrwa ki annan desant pour nou kapab jack li e fer sir ki nou tou nou konnen ki dan nenport ki pozisyon nou kapab servi li. E nou retourn lo en size nasyonal, dan en seremoni ki'n fek terminen pa tro lontan. Minis Ledikasyon ek Resours Imen in dir ki son minister pe al etabli en striktir pour retenir e siport bann etidyan dan bann lekol segonder ki'n montre lentere pour vin en ansenyan. I pou osi met an operasyon en konsey ansenyan pour lev stati sa profesyon. Sa de mezir pou ganny enplimante lannen prosenn. Minis Jeanne Siméon ti fer sa lanons okour seremoni prezantasyon pri pour bann ansenyan ki'n fer en long letan servis, pour bann ki'n pran zot retret e ansenyan ki'n fer pli lontan dan sa profesyon okour lasemenn bann ansenyan. Sa, parey mon'n dir, in fek fini en pe letan pase kot Sant Konferans Enternasyonal. Madanm Linda Marie, aze 58 an, in ganny rekonpanse pour ansenyan ki'n fer pli lontan dan sa profesyon. Sekreter Prezidan Faure, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon e Minis pour Ledikasyon e Resours Imen Jeanne Siméon ki ti prezant li avek en trofe e osi kado pour sa 43 an ki'n fer dan sa profesyon. Madanm Marie ankor pe ansenny kot lekol primer Baie Sainte Anne, Praslin. I pa ti mon profesyon ki mon ti anvi. Mon ti anvi al travay avek tourizm. Me sa letan la, ou konnen, letan ou paran i dominan, mon ti'n ganny ofer en plas supply teacher e mon paran ti fer sir ki, ou konnen sa letan, teacher ti nob sa louvraz. Ti fer, prezan mon ti bezwen ekout mon paran, mon ti al antre dan sa louvraz. Me anmezir ki mon ti konmans travay avek zanfan, mon ti santi ki sa lanmour i vini pour mon travay avek zanfan. Sistenm ledikasyon i oke li. Fodre ou anmenn li a ker. Si ou en dimoun ki kontan zanfan, ou pa pou war okenn problenm avek sistenm ledikasyon. Si ou pe travay, nou pe travay dir ek zanfan, nou pa pou war nanryen ki pe mars mal. Konpran? Fodre nou met sa zefor, nou konman ansenyan, nou annan sa lanmour pour nou zanfan. E nou, every child is unique. Mon ankor pe travay, toultan mon annan sa lafors, mon pou kontinyen donnen. Mon pa ankor retire. Pandan seremoni prezantasyon pri pour bann ansenyan, 25 ansenyan ki'n fer 25 an servis ti ganny rekonpanse, parmi nef zonm e 16 madanm. 20 lezot ansenyan ki pou al pran zot retret alafen sa lannen ti osi ganny rekonpanse, parmi 18 madanm e de zonm. E nou pran sa lokazyon pour swet bann ansenyan en bon lafet ansenyan demen. Nou ariv a lafen bilten pour ozordi. Mersi pour swiv.